ווי באקאנט האט מען אין אמעריקע די וואך אויסגעראפעלט א לאטערי מיט א אסטראנאמישע נומער פון one point eight ביליאן דאלער. א זאך וואס אסאך מענטשן זענען אויפגעווען דערמיט און אסאך מענטשן האבן עס געקויפט און אסאך מענטשן האבן עס געוואלט געווינען. און איך האב געטראכט צו מיך, אזוי ווי דער חפץ חיים האט געזאגט, אז די אייבערשטער מאכט א זאך אויף די וועלט איז אלעס א הוראה פאר דעם איד וויאזוי זיך צו פירן, וויאזוי אים מדריך צו זיין, וואס קען מען ארויסלערנען דערפון, עפעס א הוראה, א נקודה למחשבה פאר אונז פאר די הייליגע טעג. איז הערט צו טייערע צוהערערס, ווי אזוי ווערט אזא הויך אסטראנאמישע נומבער פון one point eight ביליאן דאלער? ס'איז נישט אויף איין מאל. עטס ווייסט? דעם לאטערי האט מען פערציג מאל אויסגעראפעלט, פשט איז ער איז 39 מאל דורכגעפאלן און קיינער האט אים נישט געווינען. אבער אינטערסאנט, ער איז געווארן מער ווערט. מיטן דורכפאלן, מיטן נישט געווינען האט זיך געהויבן די פרייז, און ס'איז אנגעקומען צו די נומבער. ביי די פערציגסטע מאל האט עס איינער געווינען. ס'מאכט זיך סוף יאר ביי אונז, מען געט אזא קוק צוריק און מען טראכט א יאר צוריק בין איך געשטאנען אזא צייט ווי יעצט, און איך האב מיך אונטערגענומען געוויסע זאכן וואס איך וויל אנקומען אין מיין יאר, אין רוחניות, אין עבודת השם, און אין ביזנעס, מיט חינוך הבנים והבנות, וואס עס זאל נאר זיין, און א מענטש געט אזא טראכט צוריק, איין מינוט, און ווי האלט איך? בין איך נישט דורכגעפאלן מיט וואס איך האב זיך אונטערגענומען? אזויפיל זאכן האב איך געוואלט, און איך בין נישט אנגעקומען. און א מענטש קען זיך ארום דרייען און טראכטן, נע, געענדיגט, די נעם איך זיך גארנישט אונטער, ס'איז א שאד די צייט, ווייל לעצטע מאל האב איך זיך אונטערגענומען ס'איז גארנישט, איך בין ערגעץ נישט אנגעקומען. איין מינוט, קוק אויף דעם לאטערי, ווען ווערט ער מער ווערט? נאכן דורכפאלן ווערט ער מער ווערט. פארוואס? ווייל מענטשן קויפן נאכאמאל, מען invest נאכאמאל, מען לייגט נאכאמאל אריין געלט, ווייל אפשר יעצט גיי איך געווינען. דעם דורכפאל איז נישט קיין סיבה אז מענטשן זאלן נישט קויפן, דעם דורכפאל איז א סיבה אז מענטשן זאלן יא קויפן און מען ווערט און ס'ווערט מער ווערט. יעצט טראכט פון דיך א רגע. דאס וואס דו ביסט דורכגעפאלן איז נישט קיין סיבה זאלסט נישט נאכאמאל פראבירן, פונקט פארקערט, ווען דו וועסט פראבירן וועסטו ווערן מער ווערד. טראכט! קוק אויף דעם לאטערי! האסט עס געוואלט געווינען, יא? דו ווייסט די לאטערי ליגט ביי דיך? די one point eight ביליאן דאלער מער ליגט ביי דיך, ס'איז די אומשאצבארע נומבער וואס ליגט ביי דיך ווען דו פרובירסט, ווען דו פאלסט דורך און דו פרובירסט נאכאמאל, ווייל דו ווערסט מער ווערט. מען פארציילט אז דער ליובאוויטשער רבי האט איינער גענומען פון אים א דאלער אמאל, און ער האט געגעבן א פאל אראפ אין front פון ליובאוויטשער רבי, ער געבט זיך אזא שטעל אויף און ער זאגט רבי איך דארף נאך א דאלער, פרעגט ער פארוואס, זאגט ער איך בין אראפגעפאלן. זאגט אים ליובאוויטשער רבי, אונז געבן א דאלער אז ווען מען פאלט אראפ זאל מען זיך גלייך צוריק אויפהייבן, און דו האסט דיך אויפגעהויבן, האסט דיך שוין באקומען דיין דאלער, ס'האט געארבעט, האסט דיך גלייך צוריק אויפגעהויבן. ווען מען פאלט אראפ איז נישט קיין סיבה זיך נישט אויפצושטעלן, ווען מען פאלט אראפ איז עס א סיבה זיך אויפצושטעלן ווייל מען ווערט מער ווערט, נאכן דורכפאל האב איך נאכאמאל פרובירט און איך בין אנגעקומען. זייער סאך ביזנעס לייט האבן זייערע מעשות וויאזוי זיי האבן מצליח געווען, רובם ככולם קומט עס נאך א דורכפאל, עס איז נישט געגאנגען, איך האב נאכאמאל פרובירט און איך בין אנגעקומען. די הייליגע מהר"ל היינט איז די יארצייט, י"ח אלול, שרייבט אז א מענטש איז קיינמאל נישט קיין מושלם, אדם לעמל יולד, א מענטש איז קיינמאל נישט קיין מושלם ביז ער שטארבט, ווייל די השלמת האדם איז דאס אז ער ווייסט אז ער דארף ווייטער ארבעטן, דאס אז ער האט נישט קיין מנוחה, דאס אז ער דארף נאכאמאל פרובירן, דאס איז די השלמת האדם. ווען דער אייבערשטער באשאפן דעם מענטש שטייט נישט דארטן כי טוב, ווייל ס'איז נישט שייך טוב ביי א מענטש, ווייל ס'איז קיינמאל נישט טוב, אייביג מוז זיין נאך מער און נאך מער און נאך מער. די עבודת האדם איז פונקטליך אזוי ווי דער וואס קויפט די לאטערי, ער קוקט אויפן נומבערס, אה! קיינער האט נישט געווינען, יעצט אפשר גיי איך געווינען, ווייל קוק אן ס'איז ארויף די נומבער, לאמיך נאכאמאל קויפן, לאמיך נאכאמאל קויפן, די נומבער איז נאך מער ארויף. קוק דיך אן, קויף דיין אייגענע לאטערי, קוק דיך אן יעדע מאל וואס דו ביסט דורכגעפאלן, דו נעמסט דיך פריש נאכאמאל, ביסטו מער ווערט, איז דיינע נומבערס געשטיגן, ביסטו אנגעקומען צו דיין תפקיד, וואס דאס איז קיינמאל נישט קיין מנוחה, אייביג דארף מען ארבעטן אנצוקומען מער. מען האלט דאך שוין ביי שבת סליחות, מען גייט בעטן סליחות, אזוי ווי די יאר איז כמעט נישט דא, מען גייט דורכזאגן דעם גאנצן סדר הסליחות, אזויפיל מאל מער י ג מידות, די אייבערשטער גייט זיך אויפשטעלן מכסא דין לכסא רחמים, זאל די אייבערשטער העלפן זאל קומען טאקע א יאר שנת גאולה וישועה, א כתיבה וחתימה טובה, און מען זאל פועל'ן אלץ גוטס, און די אייבערשטער העלפן זאל קומען פאר יעדעם איינעם א לעכטיגן שבת.